Oro chini oro borok betla gathering tongkha. Police dui gari phaijak. Dui gari phaima pore ang yang video phunugwi tongo, yang chini borok rok obo. Chini borok rok yango. Yang chini borok rok tongo, yang bwskang phaisi. Yango je auto jamila wng tongkha. BJP ni borok rok, borok bwkha rok phaiya. Kaham khai tongma se yang bwskango. Oro gathering kwbangma wng tongo. Yang bwskang phaisi. Oro police prosason phai sopaijak oro. Police prosason phai sopaijak oro. Hwnkhe onek jona borok phaijak. Tabuk saimaya kho. Oro borok khoroksa serious hospital o borti pura tei masa bo bujak kha. Ya phaising. Norok iko yang. Ya phaising borok kwbangma tongo, police phaijak kwbangma no. Ya phaising phai tongo. Ang Phaiyung Birojit, iko naidi. Sinai noli bai gata bo noli bai bukha. Phai mano dabo. Tamo wngwi oro bujak kha, oro thwi rok phaijak yak rogo, khumju rogo. Obo thwi. Obo. Yak rok nang bai suka. Obo khe tamo wngwi. Tini oro Rajkandi o BJP rokni bijoy misil. Se bijoy misil o. Se bijoy misil pai borok oro chini MDC nogo, MDC ni poribar o attack khlaikha. MDC nokni dui jona tabuk bo hospital o admit wngkha. Kaisa bokhorok phatiwi oro lengwi se sichawi borokno hospital o horkha. Kintu aboni ukologo se BJP ni Jonojati Morcha ni president, Unakoti ni president Purno Mohan Debbarma. Bo phai oro MDC kudo kaje, MDC no ang juta bai kakhlapnai hinwi hino. He, hingke asa kang bo ta se okra, ang bono dara hinwi mani o, bo ani dara kusui soman. Kintu asa ka dara, bono dara nung ni MDC no kakhlai ta tamo ni kok saya. Obo se bo ano phai rikha, ka aphuru bo saka ang bono dara ni nung obo saya. Nung phungsa bukha ano okra hisabe ang mani kha. Kintu ditiyo bar tai seri phai kha, aphuru ani khusu phati kha bo. Boi, borok BJP bini loge prai 100-150 ngani borok bo twi phaijak.